Dalai khano khama singsa sini ojora jeng tini Bangalore ni Mangkhwthwi sokfaika sini sajla RINAL ni poilano jeng nok nukhungni ngoi area ni ngoi bises khlaioi sini Bangalore je tongnai sini Bangalore Tripura team rokno kaishlaya Hambai nane muchungo borok Mang Kwthwi no hor thaniwo borok ni busuk jaratei borok kosto ma khailaika 22 tarik ni hor ni simi borok khopung sapung thuya chaya khlailaioi bises khlaioi Tripura People Foundation ni director Mr. Dinesh Debbarma tai Tripura People Foundation ni President John Debbarma, Vice President Prantus Debbarma, borok no belai khana paiflaya Hambai maruo tai borok ni joto all team no borok no khaksangma tai jibai yafar horo borok asuk sacrifice khlaioi tini o sajlani Mang Kwthwi no tini oro sopai mani bagoi jong nok nukhungni ngoi area ni ngoi borok no Hambai yafaro tai tabo khaino hai nok nukhungni tigi chung thanglainai parao Kamalpur tigi chung lamri lainai buma bupha bini bukhi sopaijak bojarawo chungbai tai bini yong toirok ni bini data song takho bukur bebang no sopaijak chung tabuk Mang Kwthwi no tlangoi Kamalpur ni tigi thanglainai lamrinai bini nogo tlangoi Mang Kwthwi yafarnai nokni khak hamjak buma bupha no chung kok sanani moton chini khuk slayo amhai basa koroi aboni bagoi no joto Tripura sarok no sotorko tongnani bagoi susto tongnani bagoi shanti tongnani bagoi kobong kaisa no ani rinani muchungo chung khatar hasteo thangoi samung khlaifano chini je Tripura People Foundation ni team rok bai sob সময় no kurungoi apoto bipoto chung ma tonglainai kaisa tai kaisa bai chung seba churu manani thaka hinkai kaisa tai kaisa no seba churu rinani bo chung surunglainani nangnai abona ani tini message asukno Hambai